Ieu son nascut aicí, ai pas jamai quitat lo país per anar a l'armada, aquò's tot. E puèi, ont volètz anar mai per èstre melhor, i a quand même un cadre, aquò quand même, i a l'aiga, tot aquò, la vinha, leis abilhas, tot aquò, aquò's una passion, tot aquò. Bon, e ben voilà, vos vau parlar de leis abilhas. Leis abilhas, aquò's una passion, aquò d'aquí. Quand avètz començat amb aquò, vos podètz pas sortir, es pas possible. Perque de lei veire viure, aquò vos dona, i a quicòm de sacrat dedins. De tota façon, les curats, dins lo temps, avián d'abilhas. Per de qué avián d'abilhas? Perque i sentián que i aviá quicòm. I a lo nòstre signe dedins, presque. Aquò's aquò que ieu vos dise. Alèra, l'apicultura a començat amb de lei ruchas coma aquò, perque leis abilhas vivián pels bòsces, dins lo temps. Vivián dins las cabanas d'aures, qu'èran crusas, e alèra les òmes se dièron: vam menar lei ruchas al pè de l'ostal. E copèron de lei socas coma aquò, e avián leis abilhas sur plaça. Quò ei una rucha qu'es facha amb una soca de castanhièr, vesètz, es crosada, e alèra es divisada en dos. I a una crotz aquí, al mièg, e alèra lei brescas se tiravan dessús la crotz aquí, amb un cotèl, on sortiá totas lei brescas. E puèi, coma aquò, après, lei brescas se quichavan dins un torchon un mocin aerat, per quichar lo mèu. E quò's una apicultura qu'es estada pichon a pichon abandonada, perque, e quò es vertat que una rucha coma aquò, per far 1 quilò de cira, caliá 12 quilòs de mèu, leis abilhas consoman. Tandis que dins una rucha a cadre, dejà lor donèm lei fuèlhas de cira e de cadre bastit, e quò leis avança bèlcòp dins lo trabalh. Voilà. Li cal metre un mocin de fen. E ben, davant de visitar una rucha, cau començar a alucar l'enfumoir. Perque si vai coma aquò, vos vai far picar. E lo fum, quò adocís leis abilhas, perque quand leis abilhas senton lo fum, quò lei fa consomar del mèu e quò leis adocís. E coma aquò, son pas meissantas. E cau metre un mocin de verdura dessús aquí. Coma aquò. Lei blues pòdon pas brutlar leis abilhas. Bon, l'enfumoir es prèste ara. Aquí avètz una palhassa, mès dins lo temps, aquí l'ai acatada amb aquò, vai ben, perque la palhassa èra acatada d'un cuèr de palha, mès le rat l'ivèrn. Voilà. I ai fat un nison avec, e alèra i ai donat un pauc de siròp, perque passèsse plan l'ivèrn. Per far de nison, voilà, vau far veire l'interior, voilà. Aquí, vesètz l'interior cossí es. Voilà, leis abilhas an nascut naturelament. Voilà. Lei brescas son una, e alèra i ai metut de languetas de boès, aquí, vesètz, perque coma aquò, e ben, aquí se recoupa. Coma aquò, quò ten lei brescas, voilà. Bon, e lei vam pas embestiar gaire mai, que las pauras bèstias. Lei ruchas a cadre, coma aquò, aquò aquí, aquò que i a un noirissur dessús. E quand la natura, que plòu tot lo temps, la prima, que leis abilhas pòdon pas sortir, que recòlton pas, on es obligat de lei noirir. Dins un rucher cau comptar al jorn de uèi, mème bien entretengut, en se n'ocupent corrèctament, de 10 a 15% de pèrta de ruchas. Puèi la natura que fa una produccion de mèu e que fa la santat de leis abilhas en mème temps, perque mème quand lor dona del siròp, lo siròp aquò vau pas del mèu. Leis abilhas n'an besonh de la natura. De la natura, leis abilhas, quò's incroyable lo trabalh que fan, la pollinizacion, E puèi i a lo mèu, mès i a mai que lo mèu, i a leis abilhas, quò's quicòm que i a Einstein que o a dit, a dit: lo jorn que leis abilhas disparetràn, l'òme n'aurà pas que per 3 o 4 ans a viure.